Haksatna bel tampi tak bel om maw. En tua sungah ka tuah khak uh pen hi leh pau kibang lo maw. Pau namdang pau kul. Ina Manglai kizang lo, Arabic pau zang. Tua tak cianga gamtat dan kibang lo. Tua le nuntakna pen a niam penpen munah i nuntak kul maw. In tua ciang amau omdan zong i om kul pah. Tua hin tua sung pana zong haksatna ka tuak pen le palik zuma zong pai ngei maw. Hehpihna tawh na min le Zogam ah na pianna khua koi teng hia, tu laitak koi teng ah teng cih nong gen thei dia? Ong gen thei mah ning ei. Kei ka min pen Cing Nuam Vung hi na, Vungpi ang kisam maw. In ka pianna khua pen Phaiza hi. In tu laitak Nashville, Tennessee ah om ing. Tu laitak sang lam e le bang ciang tung ta ni a? Tu laitak sang pen college first year kah laitak ina nursing ka sin laitak hi. Tunung a sawt nai lo a, hi lutuamte gam ah mission pai cih dan khat na zai bang ahi mah hi a? Hi mah ei, pai mah ing, kal nih sung. Tua tengah koi dan a na pai theihna dia maw, lampi koi dan a kihong, koi dan a na hih ciang pai thei cih tawm khat nong gen thei dia? Ong gen thei mah ning. En kei pen ka pai theihna pen Intercity pan hi na maw. En tua Intercity pan a kithei in tua pan Vision School kah ina ka kei a dinga pen ni thum sung kah maw. En tua pan a ka lampi ong kihong to, mission paina dinga lampi ong kihong to hi ci. Tua na sang kahna pen na gen dan nursing hi na. Ahi hang mission lam khawng a u zaw ci leng, mission lam khawng pai ci leng. Tua le nursing kah kawm a mission a pai maw, ahih kei leh mission pen nang i ut hi zaw maw cih dan khat nong gen thei dia? Gen thei ning. En mission pen ka pianthak a kipan Pasian in a veina hong piak ngiat maw, ka mial a nasem ding a. Tua veina hong piak tak ciang a kei zong tua ding a ki-ap pah ing. Tua le tua na paina pen na sang kahna pan a hong sawl man a thumanna tawh a pai maw, ahih kei leh nang le nang i khamangthang vei ngiatna tawh a pai? Kei le kei a pai maw, khamangthang vei ngiatna tawh kalsuan khia hi. Hih dan na paite na innkuan sung uh ah, nidangin na nu na pate ahi zong maw, na innkuan sung uh ah missionary sem hi khawng om hia ka cihte, khanggui kizui a missionary pai maw, ahih kei leh nang i hun ciang a pai cih dan tawm khat nong gen thei dia? En, ko innkuan sung lian ah bel om lo in ah, ka pa i a u lian ah, amah mission sem ngei maw. En, AG pastor hi in ah mission sem ngei, tua bel om. Tua le tun tua na paina pen hih lutuam gam, gam mial mahmah gam ci leng kikhial lo ding ah. In tua dan na pai ding teh na nu na pate kiang nang koici dan a gen, a masa na nu na pate in phal lo ding ci leng maw, hamsa tang dia koi dan a na nu na pate kiangah na nu na pate in hong phal theihna dia koici dan a gen cih nong gen thei dia? Gen thei ning. Kei bel ka pianthak a kipan ka nu le ka pa kiangah ka mial a nasem ding ci a gen ngiat maw, ka ut pen. Tua pan a gen toto in ka nu ten bel hong phal masa lo in leitung lamah, leitung pilna neih ding lunggulhsak masa zaw maw. En tua pan a mission sem thei ci in ah, ahi hang kei nu le pa kiangah Pasian tungah thu ngen maw, thu ngen in tua pan a thu ngen toto in ah, a hun tun ni ciang lam hong kihong to, ka nu le ka pan phal hi ci. Tua na pai ding lai, tu nung deuh a pai ding bang pawlkhatte bang hi leh, mite i ngaihsutna a si pah lian ding dan a kingaihsun hi ve maw. Nang tua dan in deih loh pen in si ding cih dan khawng in na kingaihsun kha ngei hia, ka si leh si cih dan khat in lungsim khensatna khawng om hia? Ngaihsun kha ngei mah ing. Ina, kei ka pai ni ciang a haksatna zong ngaihsun maw. taktak ciang a baih zong ngaihsun in ah, a sia pen zong ngaihsun pah in ah, ka pai le zong sih le sih cia kalsuan khia. In tua na paina uh ah US pana no mi bangzah bang pha in ah tua lakah ei Zomi ahi zong Kawlgam mi ahi zong mi bangzah bang pha? Ko group lian ah hi leh kei bek maw, Kawlgam mi kei bek hi. In mi 12 pai ung. In ah mun tuam tek pan, Ireland pan ahi zong, Germany pan ahi zongin, Canada pan ahi zong a kigawm a pai. Tua na paina sum vei khempeuh pen no hong paisakte i hong sik maw, ahih kei leh no le no a kisik? Tua pen ko le ko a kisik. A vekpi a pai man ahi zong a ma kisam bangbang ei le ei vive. Hi. Tun leitung bup gam tuamtuam pan ci leng, tua dan a mission na pai uh teh no i Arab gam lamah Pasian thu na gen uh teh koi dan a Mangkam tawh gen maw, ahih kei leh koi ci dan a gen cih tawm khat na hawmsawn thei dia? He, hawmsawn thei ning. In ko Arabic pau tawh maw, Arabic pau tawh thu gen ung. In zingsang sim a, tua Arabic pau pen sin den. Nisim a ka zat ding uh. Tua. Tua leh no na pai ma uh tawh Arabic kam pen, Arab te kam pen no sin masa maw, ahih kei leh koi ci dan a na gen theihna dia, koi ci dan a lila cih nong gen thei dia? Ko bel hih US pan bel bangmah sin lo in ah, ma a mun ka tun uh ciang, ka pai nading mun uh ka tun ciang, amau zingsang nai 2 ta, nai 2 sung ta pen Arabic pau a lai khawng sin maw. Tua pan a dam maw cih khawng ciangciang sin phot. Tua hi leh hih na paina pen a hamsa mahmah, tuak khial leng ci mai ni. Ngawng khawng kitan giapgiap hi na. A kisi thei maw ci, tua sungah khamangthang, tawm vei sung na pai sungah khamangthang tampi na ngah zawh nang a nang kha lamah koi dan a kiginkhol cih, nang i kiginkhol zia tawm khat khawng, vekpi ahih kei zong, detail ahih kei zong nong gen thei dia? He, gen thei ning. In kei pen thu ngenngen maw. Thu ngenngen in tua tak ciang a nu le pa tungah zong phalna ngen. Ciang nu le pa tungah zong ngen. Ci ni, tua tak ciang ka sia pastor te kiangah zong thupha ngen, thupha dawh a pai thei zel, thu kingetsak zel cih dan. Pai. Tun gammial sungah na paina maw? Haksa na sak ngaungau khawng om hia, tun pau la kithei lo, tute, aw, te la Khristian om lo i ciang maw? In tua sungah nang i tua khang na haksa cih dan khawng, teci panna dan khawng om hia? He, om mai. Haksatna bel tampi tak bel om maw. In tua sungah ka tuah khak uh pen hi leh pau kibang lo maw. Pau namdang pau kul. In ah Manglai kizang lo, Arabic pau zang. Tua tak ciang a gamtat dan kibang lo. Tua leh nuntakna pen a niam penpen munah i nuntak kul maw. In tua ciang amau omdan zong i om kul pah. Tua hin tua sung pana zong haksatna ka tuak pen hi leh palik zum ah zong pai ngei maw. Tua pen palik zum ah bang hang a pai cih tawm khat nong gen thei dia? He, gen thei mah ning. In ko ka lawmte thum tawh refugee camp cih khat sungah pai in ah, tua pen bang ia, dal napi maw, tua camp dal napi pen kantan in ah, tua pana a lut theih loh lam ko, a lut theih loh lam ko thei lo in ah, a kilut thei mah sa in tua ka pai uh leh security te in ah ong sam in ong sit maw. Tua pana thu sitna thuak to, nai 2 nai 3 sung bang. Tua lai khawng ah bawlsiatna cih dan khawng om kei maw? He, om lo in ah, ahih hang a tung a bel thukhen zum ah pai ding ci uh in ah, ahih hang Pasian in ong ompihna tawh, ong kepna tawh bangmah ci lo. Bel bel. Tua na paina uh pen hi lawmten ci leh muangmulte, ya, lutuamte gam ci leh koi kuam kim khawng ahi tam? Tua pen gam laizang maw, Mangpa ci ding maw, Middle East ci maw, gam laizang, nisuahna gam laizang kici. Ina, tua kei paina lian hi leh pen Topa Jesu kituiphumna maw gam hi. Oh, ama kituiphumna ci leng, a suahna tawh zong kinai dektak ahi maw? Kinai dektak. Ina tua leh hih mission na pai ding lai-a nang i, tua dan na pai ding khawng na gel teh, bang hia nang i sung pan zepna cih dan, haksatna cih dan khawng om hia? Om mah. En tua ka gel leh ciang a diakdiak, inn sung pan maw, en kip awi khol lo, kip paisak khol lo ina, bang a leh haksatna thuak ding cih kei lah, innkuan sung numei unau khat bek, kei numei unau laka numei kei bek ka hih cianga, nu le pan, bang a leh phal masa lo maw, tua khawng taktak ciang, ka sangvai khawng zong om. Ina tuate ka kantan khol ci dan. Tua leh tua no na paina uh ah, numei bekbek maw, ahih kei leh pasal bek cih dan, numei teng group a kikhen maw, ahih kei leh pasal a group, hih missionary khawng, bang hia, gospel thu khawng na gen uh teh maw, koi dan a, mual lam ah koi dan a kikhen, koi dan a Pasian thu khawng gen cih tawmkhat nong hawmsawn thei hia? Hawmsawn thei ning. En ko pasal pen, ko group a pasal thum pha ina, numei kua hi ina, tua nu ka pai khak uh ciang, mission ka kuan khak uh ciangin pasalte group a kikhen maw, numeite group a kikhen ina, mi thum ta, mi thum ta kikhen in, khua khat khit khua khat ah paisak ina, numeite na, numeite tung bek ah gen thei, pasalte na, pasalte tung bek ah lungdamna thu gen thei ci dan. Tua sungah haksatna khawng om hia ka cih teh, no mawtaw bek tawh pai maw, ahih kei leh khe khawng tawh pai cih dan khawng? Khatvei ciang, a kisap mahmah kei a leh ka cih ciang, zan luat ahih kei a leh khe khawng tawh pai zaw maw, nai khat nai nih, nai khat le lang bang pai cih dan. Tua leh guah khawng zu kawmkawm in guah khawng thuak kawm cih dan. Tua ciang bike lo ina bus khawng khatvei ciang tuang thei cih dan. A nek tui dawn khawng en leh, ya US leh Ngawnam khawng tampi tak kidang ci leng no, a nek tui dawn khawng koi dan a vai om? A nek tui dawn pen, amau hong piak bangbang nek kul. Ina, i duh a i duh kei zong a i nek kul maw, ana. Tui bel hamsa maw, bang hang cih leh, ama khualam dan mah hi ina tui hawm uh e. Tui hawm in tua tak ciang a, bang e a, a val a zat khak uh leh a mai kha ciang ngah kha lo cih dan tui. Ha, tua dan e ciang a limit tak a hai uh e. Ha, tua. Tua sung kisilna khawng hamsa, hamsatna khawng om? Om, bang hang cih leh, a tuisa zong pen sawt veipi ngah kul kisil ding. Tuisa zong ngah ding haksa lua ciang a. Ciang a, khuadam mahmah laitak ahih ciang a maw, tui vot tawh kisil ding mai lo ciang. Tuisa mah a kisilna buk uh ah, a bung khat nei na set khat tua tawh sasak. Zin tun bung ngah lo cih dan khawng zong om veve ci a. Ha, ngah lo ina. Ong giak ve vuang cih kei vuang leh a puai pai khak kul nitak nai 6 khawng ciang maw, nai 7 khawng ciang. Hotel khai ciang a nai a om in a om loh ciang, tua innte na ong nget kei a leh, ci dan, no koi la tung ding ci dan, ko thei nai lo ci dan khawng om ciang maw, pawlkhat in bel ong lum un ong giak un ong ci om maw. Pawlkhat ten, oh, na tun na ding zonpih nung ei ci dan ong om. Amau kisap pen leh Pasian itna bek hi mai. Tua na khempeuh amau lah gamtatna tawh ahih ciang a gamtat huih mahmah lo ci ni maw. Nang i lamdang na sak mahmah om hia tua na paina sungah? Lamdang ka sak lian pen hi leh, numeite, amau innsung bek a om cih maw. Tam tua lamdang sa ing, tua tak ciang, bang e a, hon khat zong om veve, ka gen theih loh hang amau culture pen kibang pian lo ahih ciang a, lamdang sak vava luat bel om lo na hiang, a kibat lohna tua khong bek. Tua teng mun na tun theihna ding uh a hua sungah a omsate tawh bangci a kizom in a tua no a pai maw, ahih kei leh a om nai vet lo gamthak a phul cih dan. Nei maw? Malai-ah amau full time sem siate tungsiahte na om khin maw. In tuate na ka pai nading uh khua ong gen in tua lai-ah ko le ko a pai cih dan. Lungdam ei le in. Tua le USA le na paina lamte kilamdan zia tawmkhat khawng nong gen thei dia? Gen thei ning. Kilamdan zia pen amau pasalte a tamzaw inn pua om maw, numeite pen a kisap luat kei leh inn sungah omsak uh cih dan. Tua tak ciang pasalte pen amau thungetna biakinn ah pai thei in ah numeite inn sungah ngen cih dan khawng om. A ciang an nek tui dawn zong kibang lo limlim. In ah Malai tengah AC zong om lo, heater zong om lo maw. Tua dan i khamtung tawh kibang nuntak dan. Tua dan na pai uh teh ong deih lo, ko Pasian thu deih kei ung, ko biakna bek cih dan khawng ong nial khawng om hia? Ong nial om mah, pawlkhatte ka lutna inn uh ah ong hawlkhia cih dan zong om. Ciang ka lut ma uh ah kong kiu in ah ong hawlkhia cih dan zong om. Bawlsiatna bel om sam lo maw? He, tua kha sam lo, Pasian hehpihna tawh. Ni bangzah sung tua tak e hua sungah na om pen? Kal nih sung ci leng ni 14 suak ve. No tua sungah pen ei mi pawlkhatte bang le kum a om hi ve maw in. No a ciangah pen na pai ma limlim uh a tua zah om ding cih dan a form fill up na sung pan a om maw, ahih kei leh no koi cih dan a? Hih pen ko tua Vision School ci-in ah, Vision School ka man uh ciangah i FO ci maw, a kal nih sung kuankhia thei in ah, tua pan a kha khat kha nih, kum khat kum nih cih dan a kalsuan toto thei. Kei pen tua Vision School ka man tak ciang kal nih sung kuankhia phot ing. Ci mai leng, ei pen, ei Asia mi tektek i saphang, ei lamah hi leh i thatang ne mah va ci leng, hua lamah te khawng he koi dan ahi a? Hua lamah te hi leh a thau bel gol thei, a sang maw, gawng in ah sang cih dan. In refugee te bel a tamzaw Syria te cih dan khawng in ah, Palestine te cih dan in amau pen a thau bel neu maw, numeite a thau neu, pasate sang gol cih dan. Tua na paina sung uh amau koi cih dan a nungta, ei khamtung lam bangin lo kikho ven maw amau? Bang khawng sem uh hia? Amau pawlkhatte tu cing maw. In a tu cin uh a bang a le a nawi bawng naw, a bang a tu nawi cih dan khawng amau zuak, tu khawng zuak cih dan in pawlkhatte amau inn sung pan a puan khawng zuak cih dan maw, tua tawh sum zong uh. Lungdam huai ei, cidam taka hong tung kik nai teh in haksatna tampi sung panin ah Pasian in hong ompih maw. In cidam a nong tun kik lungdam hang in ah, tun nang i tupna ngimna pen vai khat a man ci ni maw. In hih USA ah tun mailam ah na ngimna piang thei teltel hi leh nang i ut bang khawng om a? Piang thei ding hi leh missionary ut ding. Ena, ka nuntakna kipia khia ding cih kei tupna maw, kei utna hi. Thu ngen ngen lai. Nungak lai hi mawk na cia tun missionary khawng paipai ci leng in nang mailam ah na innkuanpih dingte khawng koi ci dan nangte khawng teel? Kei mission a vei ngiat maw le, Pasian a dia na ka seppih theih ding, hong it ding, hehpih ding deih ing. Tua mission na paina sungah khamangthang bangzah bang man khia man na hi ua, hih hun tomno sungah maw? Kal ka pai sung kal nih sungah hi leh, khamangthang zong mansak maw Pasian in. Tua leh, dam lote zong damna, Pasian hoihna tampi tak mu. Mailam khawng ai leh tua dan a hun hoih khawng leh pai kik ding cih dan khawng ngimna na nei hia, ahih kei leh hih Arab gam lam bek hi lo ding na, mun dang gam dang khawng pai ding cih dan khawng ngimna na nei hia? Hai, nei mah ing. En tua kum khat khit khawng ciang kum nih sung pai kik nuam lai maw, hih Middle East sung, nisuahna laizang tengah pai kik ding cih geelna nei ing. Bang hang a tua lam teng bekbek tu nai hi leh maw? I mite i muhna. Bang hang hih nisuahna laizang lamah tua teng bekbek ah ahih kei leh hih Brazil lam bekbek khawngah kipai hiam cih khat dotna mai maw in. Kawlgam lam khawng kivei lo hiam cih dan khawng. Tua lamte i no na veina deuh koi dan a kivei zaw deuh ahih kei leh no tungsiahte i sawlna tawh a pai maw cih dan. Hih pen bang hang tua lam deuh a pai ka hiam cih leh kei bang a diakdiak hi leh khamang thang ci-in ah Pasian thu a kizak nai lohna mun ah maw, kuankhia ngiat dingin ah Pasian thu gen ding cih kei ki-apna bulpi ahih ciangin tua lai munte ah pen lungdamna thu kizak kha nai lo, Khristian cih a kuaman thei nai lo ahih ciangin tua lai mun ah kalsuan khia hi zaw. In a dang Kawlgam lam khawng ci leng amah Khristian gam ci pian leh Buddha gam hi in, ahih hang Khristian te cih pen hong kithei maw? Khristian upna cih kithei in ah a um lo bek uh suak ve, a zak uh hang tua. Tua leh nang US na tunin kum bangzah pha ta? US ka tunin kum 12 pha ing. 12 ci leh, hih Zogam pen koi dan a nang, hih dan a na pau theihna dia Zogam na nu na pa ten koi dan a hong pantah suak cih hong gen thei dia? Gen thei ning. En kei bel Zogam pen inn sungah pau maw, inn sungah Zo pau pau in ah, kha le ciang bel kei ka nau tawh Mangpau kiopih thei zel cih dan in. Ahih hang a tamzaw Zo pau a tam pau zaw maw. En tua tawh ciang Lai Siangtho pen Zo Lai Siangtho mah sim tangtang zaw. Tua leh na nu bang pen amau i nungak lai khawng ai leh la siam mahmah ci leng nang e lasak lam khawng uk khol lo na hia? Uk mah ing, worship lamah zong kipia maw. En ah, la bel sa thei zel. Ciang e. Album tho ding ciang ngai. Khawng ngai lo maw? Tua bel ngaihsun keng, ngaihsun thei keng. Na nuntakna sungah nang i na thubulphuh deuh Lai Siangtho cih dan khawng na nei hia? Nei mah ing. En tua hong sapna ka zak tak ciang, Pasian sapna ka tel tak ciangin ah, hih Lai Siangtho kammal Luke a lian 10 a neu 2 pan 3 ah, amaute kiangah an lak ding tam mahmah a, ahi zongin mi tawm bekin an lakna sem uh hi. Tua ahih manin an neipa in a ante a la dingin mi hong sawl nadingin thu ngen un. Note va kuan un, ngiahon lakah tuuno khah bangin note ka hong sawl hi, cih, tua tawh Pasian in ah hong sam maw. En tua tak ciangin ah Mate a lian 6 a neu 33na, Pasian gam le dikna zong masa in, tua leh dang na khempeuh hong pia thuah ding hi cih tua tawh kipia kha, ki-ap. Tua le tua na paina sung pan, nop na sak nai zong, nop na sak loh nai zong, teci panna cih dan khawng, na gen nop khawng om hia? Om mah. En, ni thum ni khat in ah, kei le ka lawmte, hih lawmte khat in ah sun thapai, tua ka kihopih ka lawm, lungdamna thu ka genpih nu kiangah, lungdamna thu ka gen khit uh ciang gupna hong ngah tak ciangin ah, a nitak ciang ka ciuna pah maw, ka lawm teng thum uh tawh ka ciuna in ah tua pan a, cisa, pukkhuh, lutangna, lungam cih dan tua teng kithuah to in, tua tak ciang a, a zingsang ciang kei tho zo nawn lo in ah ka lawmte tho in tua pan a, tua sungah, ka cina sungah Pasian in ah hong hopih tampi om maw, hong hopihna le ka cina sungah khua phawk lo in ah, Pasian in ah ka kha hong lakna maw, ka kha hong la in ah tua tak ciang a leitung nate ah thupit lohna le leitungah kha lo buang na khempeuh a mawkna ahihnate hong telsak maw. In tua tak ciang ka cina sungah ka thanem loh nadinga Pasian inah Lai Siangtho kammal khat tawh, Lai Siangtho tawh hong hopih inah, tua inah Timote nihna a lian 2na a neu 1 pan 13 hinah, kei lak deuh pen bang hiam cihleh, ka ta aw, nang na hih leh Khrist Jesu tawh i kipawl manin i ngah hehpihna hangin thahatin om in. Khrist Jesu galkap hoih hihna tawh thuak ding a kisam khempeuh na na thuak in, cih tua kammal tawh Pasian inah tha hong pia maw. In ka cina sungin tua tawh hong hopih in tua tak cianga a hiang tho zo tuan lo inah lupna om cipin tua le a hiang Pasian ompihna ngah mahmah maw, ka ci ka sa zang inah ka ihmut khit tua Pasian hong hopihna aw le hong sapna aw ka zak tak ciang, ka khanlawh kik tak ciang inah ka cisa teng kiam maw, Topan damna hong pia hi cih Topa hoihna pulak hi. Hih dan na pai theih nadia hong panpih mipite tungah lungdam koh nopna le hiah khangthak muamnote maw, khangnote thapiak nopna cih dan khawng gen nop khawng na nei hia? Nei mah ing ei. En, hih dan a ka pai theih nadinga thungetna hong panpih lawm le gual, u le nau le pawlpi mite tungah lungdam ko ing. Tua ciang sum le pai tawh hi zonga thungetna tawh hong panpih khempeuh maw, Topa na zah tampi in hong thuk kiksak ta hen cih gen ing. En, tua tak ciang hih ka lawm ka khangnopihte kiangah ka gen nop inah, ka thapiak nop inah, nang i na veina khat ahih leh, na uk khat ahih leh kalsuan khia in. Bang hang cih leh hih Lai Siangtho sungah dena ka gen dana Mate a lian 6 a neu 33 ah, thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nadingun thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisapna dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi cih mah bangin Pasian maipha zongin Pasian ukna sungah kalsuan khia leng a dangte Pasian hong pia thuah ding hi cih na upna tawh kalsuan khia in cih tha hong pia nuam ing. Tua na paina sungah, Lai Siangtho sungah mun thupite maw, na sik kha na teng nong hawmsawn thei dia? He, hawmsawn thei ning. Ka pai khakna pen Jordan gun ah pai kha inah, tua tak ciang Topa Jesu kituiphumna zong maw, pai kha, tua tak ciang Elijah pan a kilaktohna munah zong pai inah, tua le Pasian inah Moses tungah a kamciamna gam a lahna mual ah zong maw, pai kha, Nebo mual ci inah. Tua tak ciang tuiphumpa Johan i thongkiatna hawm sung le a ngawng kitanna mual tungah zong pai ci dan. Tua teng pai kha. Tua lai mun na pai laitak, a mun na tun laitak na lungsim ah koi dan a na kha, na feel a? Ka feel dan pen nidang vang le Topa Jesu te hun lai ngaihsun kik ing inah, ka ngaihsut tampi tak om. Ama Pasian a itna le a nuntak ziau a haksat dan cih khong phawk kik sansan maw. Inah bang a le a diakdiak Johan bang, tuiphumpa Johan bang hileh gamlakah ahi zonga amah bek om ahih cianga tua a omna kim teng bang hileh mual tung vive hi inah, khe tawh paina dia pen haksa mahmah maw, a mun teng a to vive, a suk ci dan. In singkung om vet lo inah sehnel gam pen vive cia tui ngah nading zong haksa mahmah ding ci dan khong ka ngaihsut ciang tampi tak nidang lai hunte bang le nuntak zia thei bang a le phawk ci ding maw. Mailam ah zong pai sawm lai ka hih manin maw, khawl lo ding ka hih manun ah no i thungetsakna kisam ing, thungetna hong phawk den un, neltaka Pasian hong zat ngiat nang maw, kha tampi Pasian ka ciahpih, kong ciahpih ngiat nang uh thungetna kisam mahmah ung ci ung cial nuam ing. Tua le hong en khempeuhte tungah nakpi takin lungdam hong ko nuam ing.